Ленингоры районы Цъинагары хъӕумӕ фӕуазӕг сты Цхинвалы районы культурӕйы хайады дӕлбаруӕвӕг адӕмон театры артисттӕ. Уыдон хъӕуы цӕрджыты размӕ рахастой сӕ ног спектакль комеди «Хӕйрӕджджынтӕ», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Спектаклы ӕвӕрӕг режиссер у адӕмон театры аивадон къухдарӕггӕнӕг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Уаниты Хсарбег. Спектакль ӕвӕрд у Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, зынгонд драматург Айларты Асӕхмӕты пьесӕ «Фӕззыгон дидинджытӕм» гӕсгӕ, кӕцыйы уацмыстыл ӕвӕрд ӕрцыд бирӕнымӕц театралон спектакльтӕ. Уӕдта мын мӕнӕн дӕ судзгӕ быдтавӕр. Абон дзы ницы рауайдзӕн. Цӕуылнӕ? Ам дӕр та нӕм уӕлазгуытӕй кӕсы. Дӕ рӕстӕг басудзой мӕй нӕ тӕрсыс. Ӕмӕ дон дӕхимӕ. Горӕтӕй, хохы цъусмӕ фезгъор, ӕмӕ дын дӕ русӕн иу дидтой къодӕр ма кӕн. Ӕмӕ дӕ уарзондзинад кадӕг поэма. Хӕйрӕджджынтӕ у ирд ӕмӕ рог комедийы уарзондзинады тыххӕй. Спектаклы архайджытӕ сты Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисттӕ Джыккайты Эльбрус ӕмӕ Цоциты Николай, артисттӕ Остъаты Алан, Сиукъаты Оксана, Хаситы Инара, Джыккайты Тузар, Засеты Суслан ӕмӕ Дудайты Роксана. Ног уацмысы премьерон равдыстытӕ ныридӕгӕн ацыдысты Цхинвалы районы ахӕм хъӕуты, куыд Дменис, Мугут, Гром ӕмӕ Зара. Ныр та артисттӕ арӕхстдзинадӕй райгондӕй баззадысты Цъинагары хъӕуы цӕрджытӕ. Равдыстой нӕм ног спектакль. Адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдис, адӕм дӕр дзы батымбыл ис. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, цӕмӕй та нӕ фидӕнмӕ дӕр фӕуазӕг ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъӕм. Сывӕллӕттӕ тынг фӕцин кодтой, нӕ зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыди. Стыр бузныг уын. Арӕхдӕр нӕм цӕут, арӕхдӕр нӕ зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг кӕнут, сымах дӕр даргъ уӕрӕхыл ацӕут, уӕ куыст уын хорз ӕнтыстытӕ цуа ӕмӕ фӕстӕмӕ фылдӕр саразат, театртӕ дӕр ма хорз хъуыддӕгтӕ дӕр ма Цъинагармӕ дӕр ма Аррамӕ дӕр хорз хъуыддӕгтӕ цы хӕссат, хъӕуы амонд раттат Стыр Хуыцау. Ӕввахс рӕстӕджы ма Цхинвалы районы адӕмон театр фӕнд кӕны гастролты ацӕуын республикӕйы ӕндӕр районтӕм дӕр, цӕмӕй спектакль равдисой фылдӕр сценӕмӕкӕсджытӕн. Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, Эдеа Ефимкина, информацион рауагъд абон.